몇 시지? 아니, 아직 반도 못했는데 이 시간이라고? 음, 아, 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 안 되겠다. 30분만 쉬자. 나는 배고프지 않다. 나는 배고프지 않다. 나는 배고프지 않다. 보기만 하는 거야. 어? 저거 친구 만들어준 거라서 아껴서 먹었는데, 그런데 저거 정말 너무너무 맛있단 말이야? 아껴 먹을까? 그냥 먹을까? 먹을까 말까? 먹을까 말까? 먹을까 말까? 슈르륵 착. 슈르륵 착. 슈르륵 착. 슈르륵 뭐, 착. 슈르륵 뭐, 슈르륵 뭐, 착. 슈르륵 착. 뭐. 슈르륵. 그냥 먹을까? 와. 그래. 저녁에 뭐 먹으면 맞나? 어 저녁에 뭐 먹으면 이말고 나잖아. 어? Window seats as the plane starts leaving. Miss those streets where my knees were bleeding. Homesick, veteran. I left my bed again. Looking for heartbreaks, headaches. The doctor says I'm diagnosed with sick days, mistakes, but I'll be fine. But I'll be fine. 'Cause you're my painkiller. When my brain gets busy, you keep me close. When I've been miserable, and it takes forever to let my brain get better. You keep me close. You keep me close. Please never leave me, 'cause I'm barely holding on. You give me a reason to keep on breathing. 'Cause you're my painkiller. When my brain gets busy, you keep me close. When I've been miserable, and 그만! 이 what's in your head? In your head, something, something, something.
inspiration, and I love you completely. 다현아. 혜리야, 어디야? 나 집이야. 닭발 먹을래? 어디로 가면 돼? 뭐야, 지금 가능해? 응, 나와. 근데 진짜 무슨 일 있어? 목소리가 갑자기 살짝 들떴는데? 아니야, 아무 일도 없다니까?